Pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanya kiti kaano man. Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ak ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, di surat nga intay kan biyagita, kat naggapo iti pagayam nga intay ilingad, iti nagan amaris, iti tuba bengket. Ngam sakbay nga intay basaan ti surat ni Maris, shout out pa'y kadagiti sumaganad a papagayam makaskada, Peterson Natalie ijay Taiwan, Lovely Lynn ijay Hong Kong, Vicky Salvador iti Saudi Arabia, Gamweta family ijay Cervantes, Ilocos Sur, kan syudad ti Candon, Kablaaw manipod kini Sanya Lipadan. Kastamutan kini Mercy Cardenas, Clarence Retamal Medina, and Sweet Hoy J19, ni Marja Andrada iti Hong Kong, ni Ace Belio wenno Ace Belio. Kastamutan kini First Lieutenant Thomas Machado iti Jerusalem, Israel, manipod kini Ann Narag. Shout out mat kini June Tajo kan Rick Rivera iti Jeddah, KSA, ni Carol Batugal iti Singapore, kan ni Marina Bagkal ijay Kuwait. Bueno papagayam, kastoy man ti surat ni Maris. Dear Lady L, naimbag nga oras yu amin namang bukbukal iti Lady L Productions. Sikala ko man ti makaamo amang ilingad itinagan ko. Naawisak mata nagsurat, takayat ko ngay binglay ti ipadas ko kan ayat, ajak tupulos malipatan. Rugyak man ti agsalaysay Lady L, idi agtawunak iti 14. Panagsasarak idi iti pagadalan, kat nagkaadalan kami, kini Andy.
I love you, Maris. Ala ka? Second year high school tapay laang? Ngam agdaton kan kanyak? Anya ko ma. Makarik na ak nga rod itayat. Isong agdat-dato nak itanken ka. Sungbatan nak ko man. Ha? Sige matan Sungbatan na kon. Tapno datan. Sige man laangan. Ha? Agpaiso? Datan? Wan nga rod. Di mo ka di kayat? Kayat ko Kamaw dyanan na. Girlfriend kan. Sapay ko mata di naktulukon Andi. Sapay ko ma. Tasyak lang tinobyam. Siyempre Si Kalay nga talaga tinobyak. Di kagdanag, tadi kan tulukwen. Ikarik day taken ka. Promise? Wen, promise. Si kanto lang tinobyak. Promise ko day ta, Maris. Saan tanto nga rod nagsinsina Promise. Cross my heart. Saan ta nga agsinsina? Maris, manganan. Anya lang una dito ako ko taday talatang cellphone mo, tikit kita Ha? Kwa. Nag-text lang dyan ka adalak tatang. Ang mga no sa bali magtanti ko ha? Ha? Anya ko mangay ti kukwa ag tatang. Anya tamok, no saan lang nga adal, ter aramidam. Ha? Laglagi pa mga ubing kapay unay anak ko. Iso di mo pa'y kumapampanunutan dita boyfriend dita, awan? Ha? Wan mo tatang. Agad adala ka na imbag. Nasayat nga rod no kasta. Ala, may kangarod tamangan tayon. Idisumong dita cellphone mo. Tas saan na nasaya at no cellphone lata na kanayon timingmingmingam. Apay ang kasasaom ni Alma itay. Anya ko matidakis na. Kat barkadak mat ni Alma. Amangan no saan la barkada. Amangan no kursunada met. Wano saan? Kursunada na ka. Anya? Nalabos mat day ta na kinaselosam? Saan anak agselselosan niya? Ibagbagak laeng. Nagasidag ngamin dagiti babae kan ka. Imon ka lang imon. Dita ka man langan. Hoy, Andi! Sa dino ti papanam! Agsubli ka ditoy! Kasarsarita ka pay! Andi! Manis. Sorry. Kasaritan ako man Manon nga aldawa saan nakapanpansinan. Kasaunak matan Ibagam lang nun ti kahit mong aramidak. Basta kasaritan ako mamatan. Saan ka ngumas asidag ka dagiti babae? Anya? Kasano nga aramidak ti kasta? Kat nagado ti barkada ka babae. Ay basta, kasta ti kayat ko. Saan ka ngumas asidag ka dagiti babae? Saan mo ta mabalin ti kasta Anya langan nga ti kunain da kanyak. No jak pampansinan ida. Kasta nga ro ti kayat ko. Makaamu ka No di mo tong palan ti kayat ko. Kanayo na kasta ti mapaspasamak iti relasyon mi kini Andy, Lady L. Kanayon kami asaan nga kinaawatan. Gapo iti kinasidig na iti babae. Banag apagim-imunak matunay. Aging ga anadanon ti summer vacation mi. Kat kinasaritak ni Andy.
Ag-break tan, Andy. Anya? Kinasarita na klaang, ta ibagam day ta kanyak. Andy, Naglakan ti pa nang ibagam iti kasta kanyak, Maris. sorry. Ngam, saan gayam aredi asumber kiti relasyon? Isong ag-break tan. Nagado ti inkarkarim kanyak. Kinun ko na masantang agsinsina. Ita, i-break na ko, nadyak amot ibasol ko. Gapulahan ta saan ka ready? Nagrukup ka mat gayam, Maris. Sorry talaga, Andy. Kuma, saan ka lang nga na nagkarkari? No di mo mat gayam kabailan na takdaran dagiti karim. Nagsakit na ito nga inaramid mo, Maris. Bet. Oh, apay nagsangit ka nga eh. Kunak ngamin no kabailag ti pan nakibreak ko kini Andy. Ngam nagsakit mat gayam. Apay nga min anak i-break ka ah. Kasano? Kat nagado ti babae nga mas asidagkan ko ana. Umas asidagdalaeng ah. Nagsakit, Beth. Kasla jak kabailan. Sana bale. Isangit mo lata ita. Ngam amok. Maikatumat lang ti sakit amarikrik nam no agbaybayag. Sapay ko maatakas ng agpaiso. Nagdagsa na talaga ti barukong ko. Nga pwede pa nakibreak ko kini Andy. Nagsakit mat gayam ti makibreak. Kasarita man ni Maris nga anak mo, bakit? Kasla ka na yung awa ni tibukod na bagay. May kulkulang nga kanayon. Ha? Ang mga no adaparikot na mait. Narigat no sulsulwan na. Iso asi ka man lang ti makisarita kan kwa na. Ala, bayam takasaritak no madamdama. Ang mga no kurangan na mo ti makatawa na panagadal na. Ta bakasyon da ita. Iso akas jeti jar na. Imposible mo't at agikurangan na. Kat bakasyon ti sang kauray dagiti estudyante. Tapno makainanada iti inaldaw nga isasarak da iti pagadalan. Anyat namok ngay, iso nga ro da kasaritam. Palutputem no anya ti parikot na. Awan parikot ko nanang. Apay nga rod akasta ti jar mo ngay. Awan nanang. Maris, amang ano makinobnobyo kamutan. Ha? Nagubingan ka pay laeng. 14 laeng titawan mo. Iso asaan nga rod aday ta boyfriend dita ti pampanunutem, ha? Agadal kakit di ana imbag, tapno napintas ti masakbayam. Awan mo ti boyfriend ko nanang. Nasaya at ano kasta. Basta agadal ka na imbag, Maris. Tapara mo't lakan ka dayta. Saan apara kada kami kanitatang mo? Agsinnoblian kayon ka ni Andy. Kaya't na kano ti makisinnoblian kan ka. Ha? Kaya't mo kadi tagsarita kayo. Kinid daw na ngamin nga agsarita kayo kano. Kwa, Beth. Ibagam laang no kaya't mo ti makisarita kan kwa na. Nakababain samot.
Sige kit din, agsarita kayon ka ni Andy. Amukmat, love mo pa'y lang aging gaita. Saan ka di? Agyaman tanak isinublan ka kanyak, Maris. Diyak ngamin kabala na talaga nagsinata. Uray siyak mat Di ta nga ruda nagbre-break ha. Basta siyak lang tilab mo ha. Amangan no, kumita-kita kan tumanan iti sa bali. Din tumapasamak dayta. Ikarik. Si kanta ayatek forever. Andy, Si kangay. Siya ka di mo't ti forever mo. wala. Sikat ti love ko forever. Nagsinubyan kami nga rod kini Andy. Babaan iti tulong dagiti barkada kan barkada na Lady L. Aging gaan nag-break kami manan, gapo iti panagin imon ko. Naglabas nga rod titawan, addaak idin iti 4th year high school. Kat nagsinubyan kami manan, kini Andy. Maris, mabalin nga lang ti password mo iti FB account mo. Ha? Apay? Anyapay ko ma. Kaya't ko lang nga makita. Sige. Sikati makaap mo. Mutoy nga rudan ti password mo. Sino dyan lalaki akachat mo? Ha? At daak lang nga rudan anobium. Nung makichat ka pa lang iti sa bali. Kachat ko laang mat. Awan ti sa bali akayat asawunday jay. Oray pay. Anya tamok. Ang mga nagtinagton iti sa bali ti panagchat yo. Nagalas. No talaga mo't lang adda panunot mo. Saan ka na makichat iti sa bali? Makigaygayim lang dayjay. I-block mo dayjay. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. I-block mo dayjay kunak. No di mo kaya't adata ti saan nag kinaawatan. Sige nga rod. Sikati makaam mo. I-block ko nga roden. Basta saan kan nga agungot kanyak. Andy, apay nagbaliw kamutan. Saan kamut asigo da kastaa? Manmanukan nga agchat kanyak. Dito'y latan pagadalan ti pagsarsaritaan ta. Di nakpay kasarita no di ka kasarita. Adda ka di parikot ta? Awan. Anya kumangay. Apay nga ro da nagbaliw kan ngay. Siguro, addan sa bali a kursunada man niya. Ado lamin nga ibagbagam. Awan sir-serbi dayta. Kasano? Kat di ka pa'y umasidag kanyak no saan kang asitgan. Ibagam no anya ti parikot ta, Andy. Kasta kayo latan a kanayon, Maris. Kanayon nga da parikot mo ka ni Andy. Kasano? Kat nagbaliw na talaga kanyak. Agsarita kayo ana imbag Saan akasta a kanayon? Beth, Ay, saan kayo may ibusan iti parikot? makauman ti kastoy. Ha? Talaga uma akon, Beth. Diyak kaya ti kastoy ataray ti relasyon mi. Andy, agsarita taman pay. At dapay napatag nga ramidek.
Kastalatan na kanayon. Awan na pulos ti panawon mo kanyak. At nga rin napatag nga ramidag. Saan ka mata makaawat? Agbreak talangan. Anya? Tangay kasta kamot laangan. Di agbreak tan. Awan mo't lang ti serserbi ti relasyon tagan ka. Awan pa'y apulos ti panawon mo kanyak. Isong agbreak tan. Sigurado ka din iti dayta? Wan. Agsina talaangan, andi. Nupay nasakit para kanyak, Lady L. Tinakdarak ti imbagak kini Andy nga agbreak kamin. Nagbayag nga roda na kay liwliwagak, babaan mo't lang iti tulong dagiti kagayam kan dadakkel ko. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman nakiting ka panangurnos dito'y padas ko kan ayat, ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Maris, iti tuba, bengket. Mano na masakbayan dagiti agtutubo tinadadaal, kapo iti kinarasok da. Narasok da iti nagan ni ayat, narasok da nga agbisyo, narasok da nga ag-explore, narasok da iti amin na banag. Imbes asumrek da iti pagadalan, tapno manayunan ti amuda, ta isagsagana dagiti dadakkel da tinapintas kuma amasakbayan da, ngam sabali met ti araramiden da. Saan da pampanunutan ti rikat dagiti dadakkel da, abang papaadal kadakwada. Taun unaenda pay ti ikis ti riknada. No makariknadan iti ayat, ipaayda aminen a panawenda iti dayta a banag. Kasla saan dan nga agbiag, no saan amapatgan ti kayat da. Kasla naglakalaeng kadakwada ti tumapug iti relasyon, idinto, tadida pa'y kabailan na palamutan dagiti ngiwat da. Kat inton na ilawandan, kat agsikugan ti babae, dagiti dadakkel damot nga rod ti umun una akariyaren da. Ta natural, asaan ida abaybayan dagiti dadakkel da. Maamiris dalaangan ti bunga ti kinarasok da, numariknadan ti rigat ti sinaragda. Adu ababawi ti mariknada, ngam saan da na maisubli ti napalapas. Ta imbes nga enjoyin da ti biyag ti barukan balasang, saan takudkudkuden dan ti siko ken ulo da. Taparikot da, no pangalaan da iti palamot da kadagiti agsasarunon nga anak da. Isu anagasat dagiti naganak, anatulnog dagiti anak da. Kat nagasat met dagiti anak nga agtultulnog, wenno agtungtungpal iti pamagbaga dagiti dadakkel da. Tadagita dagiti anak asaan amayaw awan iti dalan na, kat nasaya at ti pagtungpalan da. Alakastan, Maris, katagyaman iting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Manipo diti pluma ni Jovi Dupais, kan iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Kadagiti amin na dumdumngag, maawis kayo mangipatulod iti padasyo nga intay drama, dito'y programa tayo. Love Letter. Iti email address, loveletter143@yahoo.com. Naimbag nga oras yu amin.